Shalom, teˇ g'aˇ le le dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ meh a pa 13 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, mvuhˇ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 19 leh 20. Chi hk'e hpehꞈ la ve pa taw, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ g'a shiˍ tuˬ, aˬ htoꞈ ma te nawˬ hui mawˉ paˍ leh laꞈ hk'aˇ nyi paˍ hui geh k'ai ve le. Yawˇ hui k'oˆ maˍ laˇ ve tawˇ htaꞈ taˇ na. Laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn suh peuˬ ve chaw hui lehˬ, teꞈ chehˇ ve chaw hui htaꞈ hto maˍ laˇ g'a tuˬ laˇ. Aˬ htoꞈ ma te nawˬ hui G'uiˬsha htaꞈ maˇ na nyi ve le. Yawˇ hui k'oˆ laˇ ve tawˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ htaꞈ tehˆ nyi-oˆ. Yawˇ hui k'oˆ laˇ ve tawˇ htaꞈ taˇ na. Yawˇ hui k'oˆ laˇ ve tawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ hui htaꞈ teꞈ chiˉ awˬ bon te laˇ maˇ g'a. Taˇ mawˇ nyi, laꞈ hk'aˇ kaꞈ taˇ nyi. Ngaˬ hui maˇ hkawˇ k'o, အောက်လမ်းပညာ tehꞈ k'oˆ ve le. Necromancy le, necromancy tehꞈ k'oˆ ve, mawˇ nyi ve, laꞈ hk'aˇ nyi ve, neˇ cuˇ leh ca te nyi ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ oˇ ve te jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ kaꞈ le, awˉ k'aꞈ nuˇ mehˉ a laˇ k'o, teˇ ceuˬ ceuˬ mehˉ a laˇ k'o, ca mawˇ nyi ve teˇ hpaˍ hpaˍ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ naˍ maˇ shiˍ pa taw, laꞈ hk'aˇ nyi ve teˇ hpaˍ te ve yoˬ. Kanˉ chi teˇ hpaˍ lehˬ, neˇ haiˬ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ awˬ co-e awˬ hk'aw lo kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Heˍlaˍsaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, leh awˬ kaw nu mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ ha htaꞈ kuˬ tawˆ a leh na nyi ve, neˇ geh ve chaw teˇ hpaˍ cuˇ leh mawˇ nyi ve na nyi ve teˇ hpaˍ te ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e, Liꞈ hpu suhˉ awˬ co-e hk'a gaˬ kaꞈ chi ve cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo tawˇ pa g'a k'oˆ k'o, 1 Saˍmo liꞈ ka naˉ ve 21 ka naˉ 3 leh 9 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ yawˇ ve awˬ yanˇ awˬ leh meuˇ gaˬ la taˇ neˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mawˇ nyi paˍ kaꞈ maˇ cawˬ. Jawˇmawˇ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ k'ai leh, mehˆ mawˇ ma teˇ g'aˇ geh k'ai leh ca na nyi ve, mehˆ mawˇ ma oˇ ve kaꞈ jawˇmawˇ Sawˉluꞈ tiˇ pehˍ la ve aꞈ kawˆ leh, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ yawˇ maˇ heˆ, yawˇ hkanˍ piˇ ve, mawˇ nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ Saˍmo-eˍlaˆ tawˆ la ve k'o, Saˍmo-eˍlaˆ mawˬ leh neˇ geh ve chi kawˆ jaˇ ve k'oˆ ve, Saˍmo-eˍlaˆ aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ le k'oˆ ve, Saˍmo-eˍlaˆ k'oˆ aˉ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, maˇ suh sheˍ htaˇ k'oˆ aˉ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve jawˇmawˇ Sawˉluꞈ kaꞈ, suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ geh ve chaw aꞈ cuˇ leh na nyi ve te ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, jawˇmawˇ Yawˇshiˆ awˬ co-e htaˇ le, neˇ htaꞈ cuˇ leh mawˇ te ve chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ te luˬ te sheˆ piˇ ve awˬ lawn, 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 23 hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ Maˍnaˍseˍ awˬ co-e htaˇ gaˬ leh teˇ pawˆ neˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ yehˇ ve awˬ lawn kaꞈ, 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 21 hk'awꞈ hk'aw lo nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, mawˇ nyi ve, laꞈ hk'aˇ nyi ve, suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ neˇ cuˇ leh k'awꞈ na nyi ve k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu hk'aˇ htaꞈ maˇ hawˍ ve hk'e le G'uiˬsha canˇ jaˇ leh G'uiˬsha tawˍ taˍ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve awˬ lawn, yaꞈ shi htaˇ Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 19 tehꞈ 20 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Suh peuˬ ve chaw htaꞈ kuˬ leh na nyi ve kaꞈ taˇ te, ceˇ chi Liꞈ hpu hk'aw taˇ te k'oˆ a ve, mawˇ nyi ve kaꞈ taˇ te, laꞈ hk'aˇ nyi ve kaꞈ taˇ te tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Oˉ k'oˍ pui ve liꞈ ka naˉ ve 19 ka naˉ 31 awˬ hk'aw lo taˇ mawˇ nyi tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ pui ve liꞈ 20 ka naˉ 6 leh ka naˉ 27 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha oˇ hk'e te nyi ve chaw htaꞈ G'uiˬsha ve chaw tehꞈ maˇ shawˍ ceˇ. Mawˇ nyi ve chaw, laꞈ hk'aˇ nyi ve chaw, suh peuˬ ve chaw, k'awꞈ na ve chaw, neˇ aꞈ cuˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ ve chaw tehꞈ maˇ shawˍ, shawˍ baˬ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ lawn teˇ maˬ maˬ cawˬ la k'o, ca dawˇ maˇ tawˆ ve teˇ maˬ maˬ cawˬ la k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ ca mawˇ nyi a ve maˇ oˬ ve lehˬ, awˉ k'aꞈ nuˇ mehˇ ve aꞈ tiˉ yoˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o maˇ mawˬ ve pa taw, maˇ k'awꞈ la mawˬ leh g'aꞈ ca maˇ g'a ve pa taw, ca mawˇ nyi a k'o, teꞈ chehˇ a sheˍ ceˇ, cawˬ a sheˍ ceˇ k'oˆ leh, heˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh nyi ma sha chehˇ ve g'a mawˬ k'oˆ tehꞈ tehꞈ k'o, yawˇ hui kaꞈ teꞈ chiˉ k'oˆ la maˇ g'a. Yawˇ hui hk'oˆ kaꞈ taˇ na, yawˇ hui htaꞈ kaꞈ taˇ yonˍ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve. G'uiˬsha a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ. G'uiˬsha yawˇ ve chaw tehꞈ kaꞈ maˇ shawˍ k'oˆ a kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui k'awꞈ te chehˇ k'o, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ le. Chi pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Taˇ mawˇ nyi, laꞈ hk'aˇ taˇ nyi, suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ na nyi ve kaꞈ taˇ te. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te tcuh gaˇ ve le k'o k'o, awˬ lawn peu teˇ maˬ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va tuˬ, yonˍ tuˬ, peun tuˬ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 5 leh 6 awˬ hk'aw lo, nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va-oˬ. Nawˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ g'aˇ va. nawˬ kaꞈ hk'a te ve kanˉ hk'a peuˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ. Oˇ hk'e te k'o, yawˇ nawˬ htaꞈ cawˇ ve yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon kanˉ te chehˇ ve awˬ lawn htaꞈ Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 29 ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ hui awˬ pon dawˇ nyi leh te chehˇ ve kanˉ cawˬ ve nawˬ hui maˇ shiˍ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ lawˬ taꞈ awˬ yanˇ gaˬ k'o hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma pa taw laꞈ hk'aˇ ca nyi ve le, ca mawˇ nyi ve le, suh peuˬ ve chaw ca na ve le, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'aˇ va k'oˆ ve shaˉ hkiˆ maˍ laˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui oˇ hk'e te ve ceh ceh G'uiˬsha ngaˬ hui, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ve chaw tehꞈ maˇ shawˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha hpehꞈ tcuh gaˇ ve lehˬ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ leh, aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, taˇ dawˇ hkiˉ teˇ ceuˬ le le hk'aw lo bon lawˬ ve lawˬ hkawˉ ve leh chiˇ mvuh ve hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ k'o, G'uiˬsha geh lo laˬ ve chaw ca piˇ maˇ g'a ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 4 hkawꞈ leh 7 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ pa taw, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, awˬ kaˍ awˬ nu ve htaꞈ taˇ cuˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, haˍ yawˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Maˇ daꞈ-o ve, luˬ ve, shoˇ ve, g'a hkanˍ-oˬ ve chehˇ kuiˬ lo htaꞈ te leh, g'aˇ shehˍ hpaˇ k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve chi ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 28 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ hk'a haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ te tawˆ la ve ceˇ. G'uiˬsha chi ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve maˇ daꞈ-o mehˍ, maˇ hpehꞈ-o mehˍ, luˬ mehˍ, paˇ-o mehˍ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ te leh, daꞈ jaˇ ve htaꞈ te tawˆ la ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ na g'a tuˬ yonˍ tuˬ hk'a loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo shu ciˍ te chehˇ ve chi g'aˇ hteꞈ maˇ la ve pa taw, jawˇmawˇ Hpaˍrawˇ chi yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ hawˉ hk'aˆ paˍ yehˇ k'o paw la k'o teˇ pawˆ teˇ nyiˉ pehꞈ k'oˆ ve le. Shiˉ hpaˍraˆ leh puˉ aˍ k'oˆ piˇ-a ve. K'o k'o nyiˇ hk'awꞈ hawˇ ve hawˉ hk'aˆ paˍ yehˇ hk'a peu-eˬ k'o, neˇ laˇ iˉ kaˆ hk'aw baˬ keu k'oˆ ve, tiˇ pehꞈ k'oˆ ve, taˇ teh k'oˆ ve. K'o k'o nyiˇ hk'aˬ hpawˇ chi pawˇ nyiˉ tiˍ heh jaˇ ve pa taw, Heˍbrehˇ chaw teˇ hpaˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ yaˇ paw tuˬ dawˇ maˇ tawˆ, yaˇ paˍ paw la tuˬ dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ yanˇ htaˇ, Moˉseˍ paw la ve. Chi hk'e ceh ceh kiˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo Moˉseˍ paw la ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma gu-a piˇ le. Moˉseˍ paw la ve teˇ yanˇ htaˇ, Hpaˍrawˇ ve hawˉ yehˬ lo uiˍ la tuˬ, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ yaˇ miˇ ve yaˇ paˍ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ lo gaˬ tuˬ G'uiˬsha te-a piˇ ve. Yaꞈ Moˉseˍ chi Heˍbrehˇ chaw teˇ g'aˇ hk'a shuˍ te uiˍ la paw la ve, Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ g'aˇ hk'a shuˍ hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh cuˇ yiˍ g'a henˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo te g'a taˍ ve k'oˆ ve chi G'uiˬsha gu-a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Bawˇmaˆ mvuhˇmiˬ lo laˬ ve Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ heuˆ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, Ruˇhtaˆ chi mehˇchawˇma hpehꞈ ve, yaˇ kaꞈ maˇ cawˬ. K'o, awˬ piˇ ma haꞈ leh awˬ piˇ ma geh teˇ pawˆ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ k'oꞈ-e htaˇ, teˇ chiˉ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Haˍ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e tawˍ tiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te piˇ le, Ruˇhtaˆ awˬ pon Bawˇzaˆ htaꞈ gu teh taˍ piˇ leh, oˇ kaˬ lo Mawˇbaˆ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo awˬ meh bvuhˬ ve, awˬ e lonˉ ve chehˇ kuiˬ lo gaˬ leh, Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ ve awˬ meh te leh Liꞈ hpu cawˬ la ve le. Ruˇhtaˆ liꞈ leh Iˉsaˍtaˆ liꞈ chi cawˬ la ve, G'uiˬsha chi hk'e te-a ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, awˬ puˍ g'aꞈ tiˇ pehˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, hpaw toˇ ve, hpaw vaꞈ toˇ ve, chaw g'uˇ hk'e g'a hpaw toˇ chehˇ ve, chaw g'uˇ hk'e g'a te maˍ ve Daˍviˆ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ uˉ peunˍ g'a tuˬ awˬ pon hpaw toˇ paˍ teˇ g'aˇ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ chehˇ-a ve awˬ yanˇ htaˇ, maˇ dawˇ maˇ gaˇ maꞈ yaˇ awˇ ha g'a gaˬ la ve, shu jeˬ ca ve, shu aꞈ maˇ g'aˇ ve, laiˉ ceuˬ ve pa haˉ cawˬ maˇ jaˇ ve chaw awˇ ha g'aˇ laˬ ve hk'awꞈ nawˉ nyiˇ ha g'aˇ k'awꞈ htehꞈ la ve hkawꞈ ha g'aˇ ve maꞈ poˍ lonˉ Daˍviˆ k'awꞈ hpehꞈ la leh awˬ hk'aw leh, maꞈ bawˆ g'aˇ leh mvuhˇmiˬ htaꞈ k'awꞈ gu kawˍ ve chaw hpehꞈ la taˍ ve k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ nyi htaˇ, Moˉseˍ paw la htaˇ haˍ jaˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Ruˇhtaˆ kaꞈ Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo k'awꞈ k'awꞈ la ve kaꞈ haˍ jaˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ kaꞈ awˬ puˍ g'aꞈ tiˇ pehˍ ve pa taw g'a hpaw toˇ ve kaꞈ haˍ jaˇ ve yoˬ. A ciˉ kaꞈ maˇ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha chaw daꞈ jaˇ ve htaꞈ k'awꞈ te piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve, g'a tuꞈ ve, g'a hkanˍ ve, g'a naˬ ve, g'a gawˬ ve, g'a shonˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ponˬ g'a tuˬ awˬ pon, ca mawˇ nyi ve, laꞈ hk'aˇ ca nyi ve, suh peuˬ ve chaw htaꞈ ca na nyi ve htaꞈ maˇ te leh, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va chehˇ k'o, G'uiˬsha chaw ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve chi haˍ yawꞈ jaˇ ve yoˬ dawˇ haˍ kaꞈ, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha k'awꞈ gu te laˇ tuˬ cawˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ leh dawˇ law ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma ve g'a hpuˇ kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve le, suh peuˬ ve chaw htaꞈ taˇ na nyi, mawˇ kaꞈ taˇ mawˇ nyi, laꞈ hk'aˇ kaꞈ taˇ nyi, G'uiˬsha na tehꞈ k'oˆ ve le. K'oˆ gaˇ ve aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ geh bon lawˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ k'o G'uiˬsha maˇ te laˇ g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Lehˬ, a nyi shawˉ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e yoˬ. Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ ve zuhꞈ maˆ, yawˇ hk'aˇ yawˇ maˇ aˉ ve kaꞈ yawˇ maˇ nawˇ ve chi mawˇ paˍ teˇ hpaˍ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ tcuh ve, hpeuꞈ maˇ g'a leh hk'a peuˬ tiˇ pehˍ te ve teˇ yanˇ, Daˍyeˍlaˆ kaꞈ yawˇ ve awˬ chawˇ Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdeˍneˍgoˍ hui kaꞈ mawˇ paˍ teˇ hpaˍ yoˬ. Chi teˇ hpaˍ geh teˇ geh tiˇ pehˍ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ jehˬ daꞈ leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ a ve teˇ yanˇ naˇ G'uiˬsha chaw Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ ve jawˇmawˇ htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ leh k'awꞈ hto maˍ piˇ g'a pa taw, yawˇ ve awˬ chawˇ shehˆ g'aˇ awˬ pon maˇ k'oˆ, a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ ve a shaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon Daˍyeˍlaˆ te g'a taˍ ve, oˇ ve chaw hk'aˇ maˇ haˍ kaꞈ bon lawˬ leh te k'o, ponˬ e ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, Paˇshaˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, Paˇshaˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Suˇsaˍ venˇ lonˉ hk'aw lo chehˇ ve leh awˬ kaˍ awˬ nu venˇ chehˇ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ yanˇ gaˬ k'o hk'a peu-eˬ tiˇ pehˍ tuˬ awˬ pon Haˍmaˍ hk'aˇ leh gu teh taˍ peuˬ ponˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Va htaw ve pa taw teˇ hkeh kaꞈ ponˬ hk'aˇ maˇ cawˬ, naˆ chaw teˇ g'aˇ ponˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍtaˆ yawˇ ve awˬ viˉ paˍ Mawˬdaˍgehˇ htaꞈ k'oˆ piˇ leh, yawˇ awˬ pon bon lawˬ tcuh leh, jawˇmawˇ geh k'ai ve awˬ hk'aw lo, Yuˇdaꞈ chaw teˇ ceuˬ teˇ hk'eun hk'a peu-eˬ htaꞈ Haˍmaˍ tiˇ pehˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo ponˬ piˇ g'a tuˬ awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ piˇ g'a taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ. K'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha geh bon lawˬ k'o, G'uiˬsha aꞈ chiˇ aꞈ piˇ k'o, G'uiˬsha maˇ gu laˇ g'a ve, maˇ te laˇ g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha hk'a peu-eˬ te laˇ g'a ve pa taw, nawˬ aˬ htoꞈ ma hpuˇ chehˇ le, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le, aˬ htoꞈ ma hkanˍ chehˇ le, taˇ mawˇ nyi, laꞈ hk'aˇ taˇ nyi, suh peuˬ ve chaw htaꞈ taˇ na, neˇ htaꞈ taˇ cuˇ. G'uiˬsha ceh tiˉ g'a va. G'uiˬsha geh bon lawˬ, G'uiˬsha lehˬ nawˬ htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ te laˇ tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve hk'a biˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon daꞈ jaˇ ve hpehꞈ la tuˬ cawˬ ve pa taw, chi miˬguiˬ ve neˇ htaꞈ cuˇ leh te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ te loˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, hk'a dehꞈ g'a zuhꞈ leh g'a g'a jehˇ taˉ ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ nawˇ la leh a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi gu teh taˍ laˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve luˬ ve shonˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ k'o, ca mawˇ nyi puiˉ ve, laꞈ hk'aˇ ca nyi puiˉ ve, neˇ htaꞈ ca cuˇ puiˉ ve, chi hk'e ve htaꞈ maˇ g'a cuˇ tuˬ a shuˍ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ hk'a peu-eˬ mawˬ ve, hk'a peu-eˬ shiˍ ve, hk'a peu-eˬ te puiˉ ve pa taw, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ te laˇ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ lawˬ haꞈ yuˬ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve, toˇ ve yiˬ ve, k'ai ve laˬ ve, kanˉ te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve maˇ g'a cawˬ tuˬ leh, g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ca g'aꞈ g'a g'aꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, a shaꞈ hu leh g'a te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ caˇ leh naꞈ laˇ sheˍ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve pa taw naˬ gu chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ la leh a naˍ htaꞈ hawˍ ve naˆ tsuhˇ htaꞈ g'a yehˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha gu na laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shiˍ law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve shoˍ shoˍ shaꞈ shaꞈ peuˬ peuˬ taˇ taˆ ve awˬ kaˍ lo jehˇ yaˇ maˇ cawˬ. G'uiˬsha geh bon lawˬ yaˇ maˇ cawˬ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ yonˍ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, yawˇ teˇ hpaˍ htawˇ teˇ ceuˬ le le kaꞈ k'awehˬ lawˬ-ehˍ teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma, yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, awˬ hkuiˉ awˬ maˉ, awˬ haiˬ awˬ haˆ, ngaˬ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve hk'a biˇ piˇ laˇ leh, caˇ mehˍ puiˉ ve awˬ bon kaꞈ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve ceh tiˉ maˇ heˆ leh, hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ daꞈ la ve hk'a shuˍ, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ ha paˇ k'ai tuˬ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui k'oˆ ve yaw ve, chehˇ ve cawˬ ve, te ve dawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh, shu po hiˉ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehˇ laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi teˇ nyi htawˇ ngaˬ hui geh maˇ hpaˇ maˇ guiˇ chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ geh ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. chehˇ kuiˬ awˬ g'euˆ ngaˬ ponˬ daꞈ jaˇ. Yawˇ geh ngaˬ g'a chehˇ k'o, nyi hk'aˇ suh ve chehˇ kuiˬ awˬ g'euˆ ngaˬ ponˬ daꞈ jaˇ. Yeˍsuˆ chehˇ ve teˇ kaˬ ngaˬ chehˇ kuiˬ yoˬ. Yawˇ k'ai tcuh kuiˬ teˇ kaˬ ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ hteˇ leh shehˍ k'ai tuˬ ve yoˬ. Laˇ tsuhˇ ve paw htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ k'ai yoˬ. Yeˍsuˆ chehˇ ve teˇ kaˬ ngaˬ chehˇ kuiˬ yoˬ. Chehˇ kuiˬ awˬ g'euˆ ngaˬ ponˬ daꞈ jaˇ. Yawˇ geh ngaˬ g'a chehˇ k'o, nyi hk'aˇ suh ve chehˇ kuiˬ awˬ g'euˆ ngaˬ ponˬ daꞈ jaˇ. Yeˍsuˆ chehˇ ve teˇ kaˬ ngaˬ chehˇ kuiˬ yoˬ. Mawˇ uiˍ mawˇ shawˉ awˬ g'euˆ maˇ te nyi htaˇ,